Chronicle nihna bung 16. Israel toh buainate. Asa kum 36 a vaihawm kumin Israel kumpipa Baasa in Judate a suala, Juda kumpipa kianga lut ding leh pawt ding dalna dingin Ramah khua a bawl hi. Huchiin Asa in Toupa in leh kumpipa ina gou dangkasik leh dangkaengte a lakhia a, Damascus a Syria kumpipa Ben-hadad kiangah, Ka pa leh na pa kalah thukhun a om bangmahin i kalah thukhun a om a, ngai dih, dangkasik leh dangkaengte ka hon khak ahi, kisa dih, Israel kumpipa Baasa in a hon tawpsanna dingin a kiangah na thukhun phel nawn mai in, chiin a khak hi. Huchiin Ben-hadad in kumpipa Asa thu ana poma, Israel khuate sual dinga sepaih heutute a sawla, Ijon khua, Dan khua, Abel Maim khua, Naphtali gama van koihna khua tengteng a sual hi. Huan hichi ahong hi a, Baasa in huai thu a jakin Ramah khua a bawl lai a khawlsan a, a thilhih tup a kikhelsak ta hi. Huchiin kumpipa Asa in Juda mi tengteng a pi a, Baasa in Ramah khua bawlna dinga suang leh sing a zatte a la vek ua, huaite in Geba leh Mizpah khua a bawl hi. Zawlnei Hanani. Huailaiin zawlnei Hanani Juda kumpipa Asa kiangah a honga, a kiangah, Toupa na Pathian muang louin Syria kumpipa na muanga, huaiziakin Syria kumpipa sepaih honte na khahta ahi. Ethiopiate leh Libyate sepaih hon liantak, kangtalai leh sakol tungtuang mite tampi ahi kei ua maw? Himahleh Toupa na muan ziakin na khut ah a hon pia hi. Amah lama lungsim diktak pu mite tungah a hatdan hihlang dingin leitung tengtengah Toupa mit a vak dundun hi. Haihuai mahmahin thil na hihta a, tuban dou na nei gige ding, a chi hi. Huchiin zawlnei tungah Asa a heh a, suangkul ah a khumta a, a thugen ziakin a heh mahmah mai hi. Asa in mi khenkhatte leng a simmoh behlap lai hi. Asa vaihawm sung leh a sihna. Huan ngai dih ua, Asa tanchin a bul akipan a tawp phain Juda leh Israel kumpipate tanchin gelhna bu ah gelhin a om hi. Kum 39 vai a hawm kumin Asa khe a hong na a, a natna thupitak ahi. Himahleh a natna ah Toupa a zong louin damdawi siamte a zong zaw hi. Huchiin a pi leh pute kiangah Asa a ihmu a, kum 41 a vaihawm kumin a sita hi. David khopi ah amah a tuam dia, a hankhuk ah a vui ua, gimlim tak, gimlim bawl miten gimlim chi tuamtuam a dim a kibawl lupna ah a sial ua, amah zahtakna in meikuang thupi mahmah a sem uhi.